p'atantatäkanixa, ukat Tatitur uñtasina, ukat jupax jakani sasin. Jiwasanakax muntampi, ukat jupaxa aka serpientexa pawachani, ukat Tatitun arupaxa sarakix. Khititixa p'atantatäkani aka katarinpax, ukat Tatitur uñtanixa, ukax jakaniw sipi. Nayax munañaxarjampi jakañ munarakta. Ukata aka, ukat nayaxa alaxpachar uñtasina, ukampi jakan, ukat jichhaxa israelitanakan pachpa justicianakapaxa, ukpi usax uñst'arakina. Israelitanakax kuns munanxa, aka katarinak apaqañapi munana. Tatitux ist'itu sasina. Aka, ukata, Tatituxa uka, aka katarinakax saraqi sasina. Kunjams israelitanakax janiw kunas utjit sasina. Kunjamas jikxatasiptax wali k'uchiki. Jichhax Tatitur Diospagaymuta, Tatitur Diospagaymuta. Taqi kunpi lurañ munaptax. Ukat k'uchiki jikxatasiptax. Pero ukatxa, Tatituxa yaqha kasta, aka siemprinak, aka muskhanaka payanaraki, ukatsti, wasitata, jumanakaxa, ukat Tatitu kuns munapxarakit jumanakaxa, wasitat apaqam sasina. Ukat Tatitux wasitat apaqani, uka muskhanakax apaqarakini. K'uchiki, ukat yaqha kastarakitarakix. Kunats ukhama, kuns kamachapxasma. Ukat Tatitux ist'apxi, jichhaxa kunas utarakixan. Jamp'atunaka, kunaymana kastanakat utaraki. Ukat wasitat sapxatsma. Ukat jumanakaxa jan walinak parlasina. Ukat kunatsa. Uka apaqjam, uka jamp'atunak sasapi sapxarakisma. Ukat sapa kut jumanakax ukhama jan walinak parlasina. Nayaxa phisqa alwas urasat nax manta urapiyadusaru sasina. Machaqa Biblianak alä sasina. Jan walt'äwinak jutapxi purinipansti. Aka qhispiyatäkasin nayaxa ofrendanak churk kuntakis ukax sirpach sasina. Wasitata ukhama. Tatitux munasiñaniw sasina. Tatitux wali ask parlaraki. Ukhamaxa. Nayaxa iglesia sarasina. Jan walt'äwi jutipansti. Kunatsa akham jan walinaka, kunjam nax pagarakix sasina. Nayax inamayaw iglesiaru sarta. Ukatxa, ukat Tatitux yanapt'araki. Ukat wali askix sasina. Kunat ukhama, kuns muna. Ukat jan walt'äwix wasitat jutasiti. Nayax ukax janiw askikit sasina. Uka jakawisti, uka jakawixa. Jiwakixaya, jiwakiti, jumanakataki. K'uchikit jakaña. Kunas uka jakawix. Kuna jakawis ukaxa. Jumanakaxa. Yaqhipa jan wali aka supayan mantat jaqinaka. Uka larusina jachasina. Kunaymana yanasina. Larusisa, jacht'asisa, lart'asisa, ukhamat jakapxi. Ukapi supayan mantat jaqinaka. Janipi kunjam supax jakaski uk janiw amuyaskiti. Jupax supayan mantatachxa. Israelitanakax munapxanpi. Ukhampi jupanakax jakañ munapxäna. Ukhamt jumanakax jakañ munapxarakta. Ukhamt jakañ munapta, Tatitux yatichänapï. Khititixa p'atantatäkani, ukat uñtani juparuxa, jupax jakaniw sasina. Ukax kunjam jakawis uka jakawixa. Khitis ukham jakaspa. Ukat ukax apawchañapï. Apawchaña, kunas apawchaña, jupa pachpa amuyupa, jupan jan wali amuyunakap apawchasina. Ukata, inasa, ukatxa, khitinakatixa apanukupki jupa pachpa amuyunakapxa, ukata Tatitun munañapapï, wali askix nayan munañaxat juk'amp munañapax. Nayaxa uñtarakï sasina. Janiw sum yatkti, nayatakixa, munañaxaxa, nayaxa Tatituru iyawsta. Nayan munañax apawchasina, ukata alaxpachar uñtasina, uñjasin Tatituna kunjam nayar yanaptkitani ukanaka. Ukata katuqani. Tatitun munañap katuqasina. Kunas ukat pasanixa, ukat jakani. Ukat alax manq uñtasasti, katarinakax jutanipï. Ukatxa, jumax jiwataw sasina. Ukat alaxpachxay jupa uñtix. Wali jiwakixaya. Jumani, jumaxa jarisiñamaw sasin. Wali jiwakxay jupax munart'xanixa, katariruxa. Jumaxa yaqha chiqar saram. Jani jumax kuns jan walir purikatat sasin. Ukat aka katarinakax jutasin wasitat jupaxa. Jupax khititix altur uñtapkan jupanakaxa. Ukata serpientenakax jutasinxa. Kunjamsixa. Ukapï wali askix. Ukat serpientenakax jutipanxa, kunas jutixa, cocodrilonakax jutarakipi. Cocodrilo jutisinxa. Ukat jupaxa. Sapa cocodrilo jutasinxa. Ukhama, uka lip'ichip apsusina. Kunasa wal kawkïr jakawis wali askix. Sapa jan walt'anaka, ukata wali. Tatitu yanapt'ixa, wali k'uchiki. Ukata jupanakax yuspagarañ munapxi. Ukat Tatituru. Kunastix jan walt'äwi jutki ukaxa, jayar jithiqtasina. Ukhama. Ukat wasitata, aka iglesia jak'ar jutasin. Ukat jupanakaxa, ukhamat. Tatituxa yanapt'i ukat wasitata jutix jan walt'äwinak jutas ukhama. Wali ukhamt jumanakax jakañ munapta. Yatiqapxam. Tatitun munañapa. Nan justiciaxaxa janiw natkituti. Nayan justiciaxaxa jiwayaxakitani. Nayan munañaxarjamaxa. Ukata, janiw munkti sasin, nax katuqaraki, Tatitun munañapa. Nayaxa, ukata katuqasina. Ukhama, uka khitir uñtasina, alaxpachar uñtasina. Ukax ch'amatkuy jasakich. Wali facilakipï. Ukatpï sarakix. Wali facilakipï. Wali jumaxa. Samstati, jumaxa. Jumaxa samstati, jani samskta. Janiw khitis uk yatistam, jumanakakipï ukxa. Ukat Tatitun munañapaxa, ukaxa wali askipï. Janiw khitisa, janiw nax yatkti samaraysa. Taqiw yatipta, jumanakax samaña. Naya, janiw khitis ukjatillapktanti. Ukax wali jasakipï. Uka pachparakipï ak iyawsaw tuq jakañax. Tatitux jumax uñtam sipï. Jani jumaxa apanukumti. Jumana amuyunakam jan jumanakax ist'apxamti. Wali jasakich alaxpacha uñtasina. Ukapï wali ch'aman. Ukat kunjam jan walïskpasa, kuna jan walïskpasa, kunjama jan walt'äwis utaskpan, kun sumax jumaxa alaxpachak uñtata. Alaxpach uñtasinsti, kunas alaxpachanxa, aka bronce lurt'at mä katarix utsa. Uka serpientexa, uka inasa asxaraychi uka jakaskiri. Alaxpach uñtasinxa, yaqha uka serpientex kunas serpientesa, bronce luratapi. Uka Tatituw q'ala askistxi. Ukatxa, janiw uka serpientex unaxtkiti. Ukata, janiw unaxtkiti. Ukatxa, uka serpientex yasta askistatax jiwasina. Kuna jan walt'äwisa jiwasan jakawisa purisinkpan. Ukatxa, kunjamäskanis jakawisaxa, taqi aka yanaka. Kunjamasa, jan walinpi, ukat kunjam siqhatan. Ukat Tatitux yanapt'asina, ukat jan walt'äwi purinipansti, ukata yaqhipax jachaqt'asisina. Ukhampi jakapxi, ukat maykut yatiqasina, Tatituw yanapt'ani. Tatitux aki askichxchixay. Kunjamtix Jesucristoxa, ukhama, uka jan walt'äw purinki uksa, askist'araki, ukapi iyawsaw sañ munarakix. Walja kullakanaka, usur jaqinakäpxi ukaxa, esposaxa usutäkan ukaxa, jupax amuyarakïn, jupaxa, kunaman jan walt'äwinakaw purirakïn. Esposaxa, ukhapi, esposon yanapt'äwip munarakix. Ukata jupaxa, taqpach chuymapa, wali qarjat jikxatasipxarakïna. Ukata, uka machaqa, kunjamäskpachasa sasina. Jan wal mistkan ukhasti, jupat jiwan ukaxa, ukata ukana. Uka pachparakipi manq'sa, kunjama nayaruxa, wali jarrupi nar gustarakitux, ukat kunjam ukham jar manq'antasaxa. Kunjam sañs munixa, aka jik'upi mistsurakinixa. Mä kutixa Riberal tuq sarapxt ukhasti. Riberal sarasinxa, ukanxa, uka tuqinxa, aka mä ají satapi utjarakix, wali jarrupi ukax, nayarux walpi ukax, akax, nayax manq'anta, ukatxa, uk manq'antasinsti, ukata, nayarux, ukat, wali jajurakinapi. Janipi naxa, kunjam sat'ayax munkarakti. Ukat jan walt'ayxarakituti. Ukatpi ukhama. Uka pachparakipi. Ukhama, aka wawar uñjasina. Ukata wali qarjatasti. Wali llakt'ata ukhama. Uka pachparakipi esposopax yanapt'añaparakixa. Kunjam yanapt'añapasa? Ukapi wali askixa jupaxa ist'añapa esposaparu. Kunjamtixa jupaxa jikxataski ukhama. Ukatpi yatuqañapax. Ukatpi jan waliru maysaru. Uka jupan janchipan munañaparukipi uñjaxa. Janiw ukat jupan amuyupaxa. Kuns ukatapachaxa. Kunaymana jan wali amuyunakaw mantaraki. Ukatpi yaqha kastanakaru manti. Kunaymana jan wali, jupapachpakiw askichañ. Ukham jan walinakat jan waliru puripxaraki. Janipi jupan iyawsawaypax utjkitix. Ukata, aka iyawsaw tuqiw maynixa askicharakispa, jupan jakäwipsa. Jichha alwana, ukhama, ukham parlt'astan, pero wali jayaru sarxtan, uka janiw kuns parlats amuyasxaraktan. Ukhama, amuyt'apxasmati? Ukata jichhaxa Éxodo. Ukpi sisa sacerdotex may kutikiw aka lugar santísimo uka tuqir mantkani. Mä mara ukar mantañatakixa, ukat jupaxa mä leypapi utjarakïna. Kunjam, kunjamat jupax lurañapasa ukanaka, ukatpi uka thiyanakaruxa, uka sacerdoten isipaxa, mä campanjama, mä quri lurat campana ukham arjamañapa sasina. Ukata, uka uñjatañäni. Éxodo. Lurarakïtawa azul telatxa mä jach'a capa efod sata isitaki, ukatsti chicha chikaruxa, ukata uka manto larunakaparusti lurarakïtaw sipi. Ukatxa, ukat granada, uka pachparakiw quri lurata, ukat aka santuario uka tuqiruxa. Ukata, uka. Uka campanaxa, aka sonido nichxayn, ¿no ve? Ukata. Kunawsatixa uka quri warxatki ukhaxa, juk'ampi wali suma, janipi utjkarakitix. Ukat, uka sonidoxa, janipi ukanitix sipi. Kunjamsa aka tabernáculoxa, aka atrio sata, uka tuqi, aka tabernáculo tuqina. Ukata, ukhanpi jikxataskarakix. Ukatxa, ukata, oeste uka tuqir mantasinsti, ukanxa, aka 100 ukha codo de ukhat lurarakit sapï sarakïna. Ukata uka punta tuqiruxa. Ukat ukana mä 45 centímetro ukha, ukat niyaxa mä 30 centímetro ukhapi wali jach'a amparanipxarakixa. Ukat 50 centímetro ukharpi qhipax, ukharkipi amparanakapax. 250 metros ukha alturapi lurtarakini. Jumax qawqhas midirakta? 2 metronïtati? Nayax uka pachparakipi, ni khitisa. 2 metrorux purkipaytix. Uka tabernáculoxa, ukax sum uñjaspachanicha. Uñjañapatakixa, khitis ukar mantaspaxa, maynikipï mantaspaxa. Aka sumo sacerdote ukaki. Ukat jupaxa, ukana, Jiwasan juchanakasa apaqarakïna. Uka Israel markax kawkhan suyanxa, kunawsas jiwasan juchasa apaqstani sasina. Ukat jupana uka atrio tuqinxa, uka tela, uka tuqinxa. Ukanpi, janipi ukan maynixa, wali, wali qhuru jaqinakax utjarakipi, ukat jupax uñjañ munarakixa. Uka sacerdotex uka holocausto tuqir mantasina. Uka santosun, ukat maynix uñjañpi munixa. Ukat lugar santo tuqir mantasinxa, uka campana, aka quri campanapi ukan ist'asirakïna. Ukat ukhar mantasinxa, uka wila, uka Israel marka inas jan uñjapkchina, ukat jupax uk ist'asina, kuns luraskäna ukanaka. Ukat jupanakaxa taqik yatipxasta. Ukhampi sirki, ukhamasti Aaronax sacerdoten lurañanakapa lurañatakixa ukakapxa uchatasiwayañapapuni, ukhamata kunapachatixa qullañat chiqaru Tatitun nayraqatapar mantkani jan ukax mistunkanisa, ukaxa uka campanillanakana suenatapax ist'asiñapataki, ukhamatwa jupax jan jiwkaniti sasina. Ukata, uka ist'añapatakix, ukat jupaxa wali ukana ist'asiñapataki, ukat jupax jakaskiw sasina, jupax jakaskiw sasina. Uka ist'asinxa, ukatpi Israel markaxa jakaskiw sasina. Ukat jupaxa ukana wali aski jupax irnaqaski sasina. Ukhamaxaya, ukapi wali aski sin, kunas jan ist'kixa, jiwasan sacerdotes jupaxa jiwxichjaw sasina. Kunjam jupan familiapax jikxatasin sasina. Ukatpi ist'añapaxa sasina. Jiwasan jakäwisan ukapachparakipi. Sapa mayni jumanakansa mä sacerdoterakipi. Tatitux uskt'ixa aka uraqinxa. Jumanakax qhispiyañ katuqaptaw. Jumanakax qhispiyataxaptaxaya, Tatitun Jesucriston munañaptaxa, taqi juman juchanakam apasxa. Ukti jumanakax iyawsapstaxa, qhispiyañ katuqapstaxa. Taqi jumanakaxa qhispiyataxaptapï. Kamsañ mun jumanakaxa sacerdotexaptapï. Uka buena nueva usata uka machaqa apt'at sarasina. Ukat jakäwinakaman yaqhipanxa ukampis suynarakixa. Uka quri campana, ukat yaqhipanakaxa wiñatakipï ukhama. Aka machaqa qhaniri sasina. Ukat aka chiqpacha arunaka. Yaqhipa ukhama khititixa ukhama, ukat jupaxa wali suma jupax jakaski sasin. Jani ist'asxi ukhasti, uka sacerdotexa jiwataxiw sasin. Janipi ist'asxitix. Jumanakax ist'asiptati, jakäwinakamaxa, kunastix jumanakax sarnaqapkta ukhaxa, kuna kasta akanxa mistsupi sacerdote. Ukat jumanakaxa ukhama isiniñapapuniw sasina. Ukata mä campana qurit lurata, ukañapapi. Uka pachparaki. Ukham Tatitux lurarakina. Ukat juk'a pach sarnaqasaxa, nipi waljakitix. Ukata jisk'apach sarnaqasinsti, ist'asitansi. Jumanakax uka pachparakiw sacerdotenakapxarakta. Inas jan jumanakax mayasipkta. Ukat jumanakan espiritual tuqixa, ukata uka juk'apach sarnaqaptaxa, ukata janipi k'achata sarantasina. Wal jalasinsti wali, ukham k'achata sarasina. Sarantasina jumanakaxa ukhama. Ukhamapi jumanakaxa, kawkhanti sarnaqapktaxa, jumanakaxa, uka campanaxa suenarakinipi. Ukat janiti suenkanixa, ukaxa, aka levitanakaxa, ukat uka yaqha sacerdote uskupxaraki. Ukata wasitata uka, aka Antiguo Testamentompi ukham parlaskarakixa. Uka, aka sacerdotexa, wali Tatitun munata. Juk'apachaki ukana sarnaqasinsti, ukatxa, wali aski machaqa aru. Walja jilanakapi, kunawsti qhispin katuqapxixa, ukax aka uraqin munañapaki, janiw jupanakax ist'apkiti. Uka machaqa arunaka, janiw ist'añ munapkiti. Ichha alwana jumanakaruxa aptapxu. Jiwasarux machaq jakaw churxarakistu. Jumanakax mä sacerdotexapxarakta. Inasan jumanakaxa, ukat jumanakati sarnaqapxataxa, ist'asinipi aka mä campana oro sasina. Qurit lurt'at campanaw ukana suenarakin. Ukat qhispiyañ katuqapxarakita. Kunjamti Jesucristoxan juchanakax layku jiwasina, ukata ukan suenarakini. Kawk saraskam, ukansa ukhama. Taqpach jilanak jumanakaxa, ukhama jumanakaxa jakapxarakim. Aka Tatitun arunakapa qhanachisin. Ichha alwan akhakam parlt'astan ichhaxa Tatitur makatasina tukt'axañäni. Ichha alwana aka awkinakan urunakapa akapasina, jumanakax kunjams nanakan jakki. Ukata wiñayataki taqikuna, jumana wawama jiwayasina, inas yaqhip awkinakax jupan munañanakaparjam jakam munapchi. Ukatxa, ukata apawachasina, jupan munañapa maysa apawachasina. Ukata jakapxaraki wawanakataki. Kunjamtixa aka taykampi awkimpix mayakichxay. Kunjamtixa Tatitun jiwasaxa, jiwasatakix Tatitupi usk'asirakistux. Ukata wiñaya jupaxa wakicharaki jiwasanakataki. Ukat Tatitux kunak suyarakixa, wawanakatax jupanakaxa awkin chuymap katuqasina. Ukham chuymap katuqasina, ukata ukham jakasina, ukata jupan munañapa katuqasina, ukata taqi yanaka, ukhama, ukham ist'asina, ukham sapa kuti ist'asina, ukat Israel markax ukham ist'asin, ukata, uka sonidoxa wali aski qhana, qhananchaskaraki. Ukatpi Tatituxa salvación churasina. Ukhama nanak tuqixa uñist'ayañ munaraki, aka arunaka qhananchaña. Sapa mayni, kawksay saraskpan, utana, qhatu tuqinsa, yatiqañ utanakansa.